Thuhilpa bung 4 chang 1 na pat chang 16, chang 1. Vannoi leiset a thil dihlou kibol chengse kavei. Bolsetna thohte akah vangun, koiman apanpi deh poi. Abolseteu chu thanei thunei loi ahi jeh un, koiman apanpi ngam poi. Thi a mangsate ka otcha jo tai. Ahing nalai ho sangin amaho chun nom asa jo uve. Athi le ahing sanga phajoh cheh kit chu, apen a penglou, vannoi a thil dihlou kibol mukhalou hel ho chu ahiuve. Mihon hibanga kihanlho tena na atoh u jong kahedoh tai. Midang tohna thangset jal a abol u ahi. Hijongle, hiche jong hi panna bei ahibouve. Hui leng lai mat dinga kigobep ahi. Amahon khut kikhoi tuma an ngol a thi a chu an ngol in bou aseijui. Dih khat nante, ahivangin khut ong manlou hel a, hui leng lai mat ding go a kiseimo jing sangin, lung ol heucha, themcha bou nei aphajoi. Ken hinkho sunga panna bei khat jong kamudoh e. Pasal khat hi achangseh in achenge, cha la aneipon, sopi jeng jong aneipoi. Ahivangin umthim theilouvin na atongin, aneicha sun alunglhaipi poi. Koi ding bep ngaito a kicholdo manlou hel a, hibanga na atoh ham? Hiche hi panna bei, hinkho hahsatah ahibouve. Khat seh sangin mi ni aphajoi. Ajeh chu mi ni akitho thei e. Khat joh sang lhu jongle khat in aphong ding thei e. Mi khat seh vang chu lhu tale aphong ding aum tapoi. Adap teng mi nin lumkhom a lum asah thei ahin, nachangseh a iti lum nasah diu ham? Mi khat nanlel chu mi nin anan jou tei ding ahi. Khao jang thum kihel lhop botan hahsa ahi. Leng tehse mingol thumop sanglou hi sangin, vaicha khangdong miching hi aphajoi. Hitobang gollhang chu songkul lutsa leng hung chang hijongle, vaicha chagacha peng hijeng jongle aphajo nalaiye. Vannoiya cheng mihem jouse kagelin, hoikom ham alah uva gollhang khat pen chu lengpa mun hinlo ding um kahedoh tai. Lengin vai apohna sunga hin mipi simsen lou um nantin, lengpa athi teng atohsa koiman gelpha ponte. Hiche hi panna bei, hui leng lai mat dia kigo a tobang ahi.